puas muaj neeg ne? Nyag tsis muaj. Cas fab tag no, txawj loj thiab, nroj txawj loj, tej tuaj dub no txawj loj, cog li cas los tsis loj li. Loj fab tag tus luj no los cas. Cas nyuam qhuav loj plaub ntau. Ua, cas cia li tuaj thwm loo qhov ntawd, txias ua plaub poob pawg lug ntawd, cov plaub nyob mas ncho tag npaum ntawd li ntuj. Rau siab tshaj. Ub, yus cas nyuam qhuav loj kawg plaub ntau, lwm leej tus loj li yus no plaub puas ntau. Ua, koj tus no ua si no. Tsis ua tsis ua, kuv twb pom lawm kuv mam qhia. Tau ua. Ua, kuv twb pom tas, zoo ua cas kuv twb paub tas. Mas mus qhia nws zej nws zos lawm no. Kuv twb tau ua cas, koj pom cas. Koj ua kuv ib zaug me kuv tsis qhia thiab. Kuv yog kuv nyiam kam li os. Koj tsis kam, tsis kam kuv qhia lawm. Koj tsis, muab kuv puas yog lawm. Mas yog khib, koj kam os. Kam, koj tsis mus qhia twg os. Nce tuaj. Koj los no me. Nce tuaj kuv mam rub los. Koj los no. Nce tuaj saum no, pem no. Koj xav ua koj qi los no. Tseem nyooj kiag no thiab. Koj twb xav ua ne. Muab los koj khaws txais kuv os. Koj mas. Ua cas koj tsis khaws kuv li? Koj mas. Khaws kuv lauj. Lub tsev rau kuv mob koj lav thiab no. Koj ua tiag los? Tiag, koj twb tuaj no mus qaib xiam qhaj tas kuv twb pom khav khav. Mus qaib thiab los qaib nkawd txawj ua, mus qaib los qaib nkawd txawj txawj qe, koj tsuas wb qe. Ntshai. Mus qaib ces wb na, kuv niam kuv tawm tuaj xauj los. Mus qaib, kuv niam kuv tuaj xauj. Ntshai, kuv mus. Tso, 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 kuv hais koj. Hais koj me. Plaub ntau thiab, es muaj, es haiv lees thiab muaj av loos, koj muab txiav ces khav, muab txiav ces chob chob. Es txhob txiav. Ho tsis, es txhob txiav, ces no thiaj li khav. Ib nyuag chwv no zoo ib muaj teb plaub hau ne, nws thiaj li khav. Koj muab txiav ces lawv tias liam txwv no, chob chob, muab cov hauv paus ntawd chob no ces tsis khav. Es nrog ntsoov, tag kis rov qab tuaj qhov qub. Plaub ntau tiag, tawm nws muab txiav, ntshe nws ntxuav li cas los ntshe tsis txawj kauv tsis txawj poob li cas lauj. Nws thiaj txiav kiag kom txhob tau. Rov qab mus. Ua cas siab diam, puas tau kuv nqis hau yooj yooj yim thiab, tau nco tus poog txog ntua na. Ua cas nce tau.